Viral di media sosial penampakan kuburan yang dibangun mewah bak rumah di pinggir laut. Penampakan bangunan kuburan tersebut mirip dengan rumah. Bangunan berwarna pink itu dibuat oleh istrinya untuk sang suami yang telah meninggal dunia. Tak hanya makam saja di dalam bangunan tersebut, tapi juga terdapat peralatan rumah tangga seperti kipas angin, kulkas, serta kasur. Kuburan mewah tersebut dibangun di pinggir laut Meti, Maluku Utara. Istri tersebut sengaja membuat makam mewah suaminya bukan hanya tempat kunjungan melainkan juga sering menjadi tempat berkumpul bagi keluarga. Video yang memperlihatkan makam mewah itu pun viral dan mendapatkan beragam komentar dari netizen.